Welcome to Tumapta. I'm your host, Marjorie Bates. On today's program, we feature elders from across the ISR region. Today, we feature an elder from Aklavik, Sheba Kaunniaq. We hope you enjoy our program. Uva apiqiluqtullangniarikpiñ Qaquun. Yeah. Nani aningavit? Wind Rider, Alaska. Ullurunirmi. Qanga aningavit? 1921, February 21. Kihuk angayuqaakin? Maamaga Esther Clara Sirirun. Aapanmi kiña? Sydney Sihrikauraq. Ii. Aahiin aakavit kihuk angayuqaangik? Aakaa aapanga Uniyak. Ii. Kangirana aakanga. Aahiin kiña tuvaaqataa? Kia tuvaaqataa? Angayuqaakpit angayuqaangik? Yeah, tavra Uniyak aapanga, Kangirana aakanga. Oo, aakaa. Aahiin taaptuma angayuqaangik tuvaaqatingita ilihimavigik taataakin? Aapaa angayuqaa. Ii. Qaqunaguuq aakanga uvatirigiga. Ii. Aasii kupaaq tuvaaqatinga. Ii. Aahiin kihut aniqatitin angutit? Kangirana, Silas Kangirana. Ure Sagilu. Ii. Yeah. Aahiin kihut aranat aniqatitin? Rebecca Ipana, 60 whatever, itiriluk. Kiñalu? Urus Kuugaq. Alunaq. Huli iljangat huli aniqativit? Uru Taqikuaq. Ii. Tavra taapkua. Urui suli nukara angun. Ii. Sagilu. Nani iñuguqhimavit? Sumiliqaa Alaskami taavani. Takpavani Fort Yukob qaningani nunamiuguqpaguurugut iñugiahuta ningiutkullu, maptiqatkut, agmaatkut, kiguriyatkullu illaani iñukutkut, kisullu taimma. Iñugiaguurugut takpaani. Uqallautillakkumiñaqpitigut iñuuniaruukavit tatpavani nunami nutarauvlutit? Yeah, angayuqaaka, angayuqaavutit nasituangun pihiraqturiaqtauraqutik pillaitsut susuliqamik anguniahutik, mipkuliuhutik, tuttunniahutik, iqaluguniahutik, suna angunarumiñauraq anguniahalugu. Asirriqivlutigilu asianik siiriñaqahuta. Masunigilu. Sunigiliqaa qungulliñik. Kihut avilaitqatitin qanittuat iliknin ilihimavigi? Yeah, maptirauratkut qitunarangit, mikiatkuk, atangatkuk, aapiyaapiaptunillugik iñuguqtuangaa nakuarivlugu angayuhlinga Justin Usisana. Amaaruukkaraa piipiurariruatun. Akisikapku aakaa piipiuraaqsimmirarigaak angayuqaagma. Piqpagikkaqpuut tavra taamna mikiatkut nutaraqqaangak. Iliharaingavit, sikuuriangavit? Sikuuriantinngillakkaanga aakaa iluitsuuvluni utqiarvignut sikuuriaqsarumagaluaqalunga iluitmat uninngillakkiga aullaqungitmanga. Qanuq makua aniqatitillu, iljatillu, makua angayuqaatillu qanuq itpat iñugurniaqavit? Qanuq itpanngit, tavlaki iñuguraatigut angayuqaapta tainna, angayuukalimalliqruniaraluaragikka, quviqtiqlungalaullaqtirulukput qilaitchuunaqama. Huli uvva ukua apiqhiluqtuutit tuvaaqatinigataqavit, uqallautillakumiñaqpinga nani tautuqqaaratakka tuvaaqatin? Taavani Alaskami. Ilihimaviuk hivuani tuvaaqatin katitiraluaqatik? Not too long. Ilihimatigaluaqtugut kia atautsimiilaitchugut ittualaitchut iñuit taimani. Iglausuurut sumulliqaa, tingmirualugangitmiut, skituurangitmiut, qimmiñik tavra, upinaraami natmauvlutik, qimmit natmausiqhilugit natmahutik. We'll be right back with more of Sheba's story. We're back with more of Sheba's story. Katitiqtuatik? Aklaravimmi uvani 1941. Katitiqaptik iñugiakpauraqpat iñuit katitiqaptik? Naagga, iñugiapiangitchut upinaraami August 22. Iñuillaakut achatkullu. Taimani ki katitiqpaktualiulaitchuunaqtut iñuit. Tainna tavra angayuvingmi katitiqtugut Anglicani. 1941, August 22. Qaffiñik nutaqqingavitik? 10-iñuurut. Arnat tallimat arnat pingasut. Angutingmalruk arnaiyaarlutuquvlutik. Uvva illuamik uqaqtinniararivut makua iñuguqtuat nutaraaluit qanuq hivutmuutikhilangitnik uqallautillakumiñaqpigit illuatmun? Tavra ki pakmapak qaraliqpailluta maani town-miittualiqhuta ingilaraat iñuuniaqapta uvagut savauraqhuta, qirriuqhuta, qiruksiuqhuta, angayuqaavut kipaluklugit, sunigliqaa savahuta nigatchiaqtuqhuta, naniriaqtuluuraqhuta, ikayuruukkavut asirriqivluta, qirriqivluta, pakmapakmara qaraliqpailluta, sunigliqaa qirugniglu imerniglu pingaiqhutikpiut. Aasiin uva sikuururaqamik nakuupiarataraluaraqtut, sikuururaatchiaqamik tavra ikayuutipiaratarigaat sikuururaqamik ilisauraqamik. Illuatut ilitsiniuraraqtut, uvagullu angayuqaaguruaguut uqautiluuraqaptigik illuatut pitquvlugit. Uqautiurarniaraluaranaqtut nutaraqaqtuni qaunagivlugit piurarniaranaqtut qanurliqaa. Iñugurniaqapta uvagut, iñugurniaqapkili nutaqqamut iñugurniaqaptigik itna igluqangitchuguk iglualuurat tamana igluliat suttupirurallu iñuuraqtugut. Ilikturik qalaitchugut qiruktaqtuqhuta, qirriuqhuta. Amaaqhuta tamana qiruktaqsauraqtugut araalauralaitchugut. Pakmapak uva tainna pisarumaara. Suniajuqattunga piñiajuqattunga. Iñuuniallautangaluni naglaan iñuuniaqavit, iñugurniaqavit, ai. Itna isumaaluutiqpaqarnaitchut makkua nutaraaluit qanurniaqtilaakhilangit isumanaitchut, ai. Ingilaraat. Angayuqaangihaki uqautimahuugai, ai. Yeah. Tavra tainna illuatun uqautim Yumaplugi nutaqqat isumaqaranaqtuq. Ii, illuatun uqautiuraniaranaqtut. Uvva utuqqaligumigluunniit itqaqatarumigit, uvvaki angayuqaama uqautingilli ingiliraan mikikama naalaraniurapialaitkikka, pagmapaktavra itqaqapkit tusaaruuraaqlugit, araa ipkua illuatun uqautipiallagniraannga angayuqaama. Illuatun uqaruuniqsut aasiilli tavra qitunaramut uqautiuraniaraqlavut sammali utuqqaligumik itqallaalugit kamagiraramaaliqiniarait. Taikuuqpauraq qarrun. Ii. Tainna uqaqavit. Apiqiruqtungihirinikkaqpiñ uvva tuvaaqatipkun. Nakin tuvaaqatin qaingava kinalu atinga? Thomas Salamiu, Qaunaq, Ayakaum tiguanga, Ayakaulutuqlumalu tiguarnikkangaak. Silamiuvuguuq atsitqiqungisanga tuquqqaaqtuam atinganik. Tuquqqaaruma atiqnukkisigit, tuquqqaaruvilli atimniinniaqtuq atsingisangagguuq aasii Silamiu tuquqqaangilluni Silamiugułiriñallattuq tavra. Ii. Nakit qaimava? Nakinmi tamaanngakiuva. Taavaniki Alaskami tiguarnikkangaalli Silamiut kukni tuqlumallu Ayakauvlu. Ii. Tamaani ahiin iñuunniaqallakhuni. Taavani, ii, qairuaguuq tavra 1941. Ii. We'll be right back with more of Sheba's story. We're back with more of Sheba's story. Maani iñuuniaqtutik tavra, iñuuniaqaptik qanuq pilliqialaraqpit iñuuniaqaptik? Skituuniqqaaqapta. Araa tuvaaqatiga skituuqaqhuni aullaqtiraqtuq. Uvaguuq nirisilunga naaga piniangitchutin. Tainnarmanga unisirariga. Tiillu uvagut kisagutiligitchuuk Tiineri. Ii. One time we walk home. Qimmiqauraqalunga uvanga, ii, qimmimnik skituunga qamungniaraluaqaptigu. Aullaqtitchauraqaniaraluararikpuk aullangillaq. Ii. Uniarasuurukhunuk agisiqpakikpuk aullaqungimmat qimmiqauraqalunga. Ii. Aasii tuvaaqatiga skituunikmat. Pilarataraanga apiqiruqlugu, apiqiruqlugu skituuraukhulunga. Ii. Kiguuq sikutaraluk. Upisalaktunga taavunga ungasipayaamun unangaruiñangilaaq skituurauraruktunga. Ii. Taununga sikutariaqtuuk aklaraviup iluanun. Ii. Sikunikusillianikamnuk taikuuna skikhiraqsaaraqhunuk kiskituurariñ sukaililaallaanaqtuq atqaqsaqtuni tainnaraanga. Ii. Araa atqaqsaqama tiguniriga sanngisilaammik atqallukchaqtuqamnuk naaga kingungisaqtunga. Nutqaqama nattiqiliññamnuk nutqarulirataqtutin. Uvva nangiatchakama tiguniriga atqallukchaqtuqamnuk katangisirmiunga. Kingiaqapkut tuvaaqatiga makitaatsiarmiña. Iqisuuruagut. Tappavanilu nunavingmi skituurallukataruuruagut. Iqalliaqaptalu aliasulaitchuvut iñuviakhuta. Skituuniqqaaqtuni tavra pilliqilaraqanaraniqsuaq suli aullaaqtuligitchuuk kivigalliaqhunuk. Skituuqaqtuuk iluqanuk. Kikhiraqsaaraqtuuk naniriqiqaaqhunuk. Atqariaqpiiguruniqapku. Sukaililaaralualunga atqasatinnama Tuvaaqatiga taama saqlakkaluaqtuq. Taamna mangigiliqtunga taunga kuugumakiaq nunatqaqama napa uqpiga una nutqarataqtunga mauyaqisiqilunga. Anigatka qasutaaga hunaraluatka qasutkaluarnagita tigup mariksaaqlugu sukkatitaqturlunga kuukikaaqtunik. Pilliqinaqtuguguli tamna. Pisukataaramni ainiaraniqsirin sivuuraga suugiga. Pisukataaralunga aigaluarnanga sikituuranga ipayuktunga. Pagama pakuva sikituurara niulatlaiqsunga. Tavra sikituuniqaaqapta tainna sakualaqpaguuluagut. Junior-iluuvaguk sakualapminaqtugut qaiyaanaluli qaunnaralu taima taavani sakualapminaqtuk. Junior-ilu avilaitchuaguk. Pilliqialalararuuluaguk niksigiaqunuk suulunuk. Alianaitchuaq sikituuraqqaaqtuni. Sunigilu taimma. Pikani havangaluatiin Old Forks-mi qaffini ukiuni? Qaffinimi long time tavraki uritaiyarataxalunga savaktunga. 65-nguqama kisinnginnirikka uvva. Tavra imma nukaqlialuga piinnga savaksaqtuanga. Tavraasiin tainna savauraapayuklunga uritaiyaqamali taimaaqtunga. Tuvaaqatin tuqugaluaqtinnagu? Ia, tuqugaluaqtinnagu uritaiyaqtunga. Tavraki ingiliraatun inngaiqhuni havangniularaniaqqaaqani huhuk hiunaipayaannguqtuqai. Ia, savagaqtugut ki tavra savauraquta iñuuraqtugut. Akiitchuqunaarulalaitchungali tavra tuvaaqatiga savauraqmali hospital-umi akianiinnapta. Tavra saaratimi savagaqtunga niivitataninginni. Tavra savaktunga uvluqtutilaatun akiliusiapialaikkaluaqtunga. Taimani ki surautata kiitchut. Suna maninñagnallauraq first time ima savakkaluaqmikama. Tavrani savangaiqama Old Fork-mi savallaavlunga, savaligitchunga tavrani. Study job-ngurmatuk savaktunga uritaiyarataxalunga. Havaarikkaat taamna nakuarivlugu havangairatartutin naatsilirataxutin. Ia. Aarigaa ki angayuqakrat savaktuni ilitchivsaarinaqtuq uqaunisuurut ipkua nutaat takanani kananiinngapta Sherwin-itkut makkua utuqqanaat taippkua sullaipiangaillaat aliasungitqatigiqpaguukkavut piannauraxutalu qauraxuta savaanikapta siqiñururaq tikiutitchiqiruraqapta. Alianaitchuat pagama pakuva tainnallairugunaqtut. Illuitchuusiqpahuta ki tavra illuitchuusiqpahutigilia. Aliasulaitchuagut savakapta. Angayuqakrani savaktuni ilitchivsaarinarniqsuqsunik. Uqaurisuurut ki. Tavra makkua nutaraaluit uqautillakhalugiinna hivunmun nakuuluakun ilihaqtikut kihianik pitquyumanaqqitut pagma pakai. Ia, havaannalaitchut ki, ia, ilihariaqtaqqaaqatin sikuuruingnun. Ia, sikuuquyumanapiaqtut ilisauraqaming nakuuraqtut. Ilitchiniuraqaming. Uvagunmara sikuungaillaat. Savaara naapayukmigiga ataniurarihuta taalimi ikayuruuvlunga, ikayuruuvluta. Iññiqisunguluhuni ki. Ataniyurarikhuta, ataniriguuvluta. Piliihimallumaraarananginnika ataniqaruuluaguut. Ii. Aquvatigut aasii taali atanauranguhuni. Ii. Atanirivlugu taimaaqtungali savaktillugu. We hope you enjoyed today's program. Stay tuned for more stories right here on Tamapta. I'm your host, Marjorie Bates. Have a good evening.